Plus 8 yun ah. Plus 9 or gay? 300. Plus 10 mo na. Ito gusto ko plus na. Plus 8. Dito, Peb. Ano? 230 attack. There. Pwede mo makahingi ng isang box ng city. Panghabol lang. Ha? Hindi. Sige, wag na. Magkano? 230 attack melee. Ulol, scammer. Gracious. Ba't attack melee? Ay, attack energy pala. Attack energy. Hindi, meron nga. Meron nga siya. Magkano? Ano mo si Tito Peps? Tanong mo kay Ter. Saan ka ba? Ay, kano yung bag? Ay, nasa na yun? Dalawa na lang din. Dalawa na lang. Plus 8 mo. Glove tsaka. Ilan na ubos? Ha? Ilang prot? Neck na ubos ko ngayon. Ilang box? Limang protect. Kanina yung nagsusumba? 4 na box. Kay Ilan Pep. na box? Lambot naman. GG. Dito sa boots ko wala. Isang lang protect lang. Tapos GG. Pasok. Gamit mo ata pressure cooker eh. Kapo, hindi Boss Pebs, naka-register. may benta ako Boss Pebs gun. Plus 8. Ay, akala ko. Magkano? Mura lang. Tumay na lang. Ano yan, need o yung isa? Meg. Mura pala yun. Rikas. Ano yung Plus 8 yun, gago. Hiningal ako, tumakbo ako. Rikas. Tangina, walang gagalaw dito, pre. Hintayin nyo mag-portal. Lag talaga. Sila ulit. Ay, tara. Red tayo, pre. Red tayo. Tara, red na, pre. Susunod sila. Hintayin nyo dito. Hintayin nyo. Pamit. Tara. Paano tayo? Pa-bypass tayo, pre. Ito bypass. Ito, pre, may nasa bypass. Sila. May nasa bypass, Ito, pre. Nandiyan na, pre. Gago, nandiyan na pa ako nang pabalik. Dito lang, sa taas. Huwag yung sundan. Sige, pre. Go nyo na po. Go nyo na po. Sige, go nyo na po. Ikot pa iba. Sige, ikot. Marami nakaikot. Ikot na, pre. Sige, push. Sige, push pa, pre. O, reson agad, pre. Reson agad. Okay na po. Tara, 3, 2, 1. Tara pa, NN tayo, pre. NN po. Clear NN. Pamid. Ito. Pamid. Ito, dyan. Sige, diretso dyan. Sige, sagad. Napit tayo ng sa isa na yun. Okay, Beata. Pablo. Okay, dito lang tayo, pre. Dito lang tayo sa bahay. Bahay lang. Kakaportal lang. Sige. Ito, hitable yan, pre. Hitable yan, gago. Hitable yan. Okay, forward niya, pre. Okay, forward niya, pre. Ito na dyan. Forward pa, pre. Sige, forward pa, pre. Okay, forward pa, pre. Okay, forward pa. O, tara, angat Pablo. Bilis, angat Pablo. Oh, legit naman. Sige lang, Pablo. Bigay niyo na sa isa yan. Pablo. Pablo tayo. Guys, trade nyo lang yung Kyler, guys. Please. Parikas. Okay, Pablo. In 3, 2, 1, low MP tayo. Low MP. Okay, low MP. Low MP, kalat ha. Positive, wala. Clear. Wala. Pa-green. Going green. Ito, nasa mid, pre. Nasa mid, pre. Ito, takot na, pre, oh. Nasa mid, pre. Sige, push pa, pre. Diyan na lahat yan, pre. Sige, sagad, push pa, pre. Sige, push pa. Sa gitna, pre. Sa gitna, pre. Klaseng sa gitna. Sa likod natin, pre. Tapalikod, pre. Sige, nakapag-geno, pre. Para dakot pa, pre, oh. Sige. Kuha lang ng kill, pre. Boy pa ako gago daw, pinapansin, pre. Ito, paro. Takot sa akin, paro. May tao dito. Base tayo. Sayang. Andres kayo, para makarecover agad yung mga. Lasing pa. Pantay ako saglit ay. Seconds. Sige. 5 seconds ha. 4, 3, 2, 4, 3, 2, 1. Okay na. Gerikas, drop city. Wala pa, walang cash.
Taran. Flash yan sa baba, bobo. Flash sa baba. Pamid, pre. Pamid. Dali na, ipit na sila, pre. O, eto na, pamid na. Angat na agad, pamid. Angat na agad, pre. Kwek muna, pre. Pansinin nyo na yung kwek. Patiin, pre. Hawak ko na patiin, pre. Patiin, naglang. Na, yawa. Sige, pamid naman, pre. Tutok pamid, tapal pamid, pre. Tapal pamid po. Tapal pamid, pre. Natatapalan na namin, pre. Okay, angat na. Gago, naka-DOP sa dulo. Tong ina mo, nice one yung Lucas. Nice one, first one. O, balik pa, low MP. Tutok low MP. Low MP. Eto, low MP, gago, low MP. Ito na, Geno ko. Okay, base na, pre. Kuha na lang kill. Wala na, base na. Ipit kami. Gilid na. Sige, attack Hindi ko alam ginagawa ko, baliw. PK pa on rest. Silang crit to, boy pa silang crit to. Sige lang, crit. Kuha lang kill, ha. Nice one, crit. Tong ina mo. Yun lang. Ayun, na-Geno. Siya patay na siya. Abol lang kay crit, ha. Okay, dyan, marami pang patay. Sige, Day, focus ka lang kay Kyler, Day. Karan, 3, 2. Sige lang, marami pang patay. Sige, hintayin. Okay na po. Oh, drop city. Karan, 3, 2, 1, low MP. Okay, low MP, pre. Low MP, akong bahala sa mga kakat. Low MP. Okay, low MP, pre. Low MP. Baba na, pre. Okay, platform agad, pre. Platform. Sige, kalat na po. Ay, taro, marap na sa inyo, pre, oh. Umarap sa inyo. Ito, dakot pa, pre, oh. Dakot pa lahat, pre, oh. Ito, pre, pamid ka. Nagyan ako na po lahat, pre. Sa pamid, pre, oh. Help, pamid. Sige, nang tayong dalawa na lang ditong setter. Yawa. Tayo na lang ang the great. Tara, balik, low MP, pre. Ito, Maki. Sige, kaya yan. Pamid. Ito pa, bro. Sige pa, kuha na kill, Mike. Hindi ka pinansin, Maiko. Nice one. Sige, nice one. Tong, inang galing mo talaga pumesto, Maiko. Yun lang, puta, may braga. Sige, kuha pa ng kill, pre. Gago, sumisigaw na ako. Putang inyo. Ayoko na. Talo natin, pre. Nasa low MP bandang TN. 3, 2, 1, tara, baba na, pre. MF yan Tulok sa'yo. Eme pa. Ito, pre, wait lang. Oh, go na, pre. Cut na, pre. Okay, cut na. Sa kitna. Yung doon, pandesal, pre. Bobo ka ba? Sige pa, pre. 3, 2, 1, pamid, pre. Ito, para, eto, gago na dakot, sino dumakot? Patiin pa. O, epen naman po. Sige, epen. Nakakadakot pa ako, pre. Ito, gago, pansin ninyo. Sige, forward pa hanggang epen, pre. Sige, tangina, nagiging ako. Pero sige pa. Pre, kuha pa ng kill, pre. Eto, gago, nakakadakot pa ako. Uy. Kuha pa ng kill. Sige pa. O, base na. Ay, digi. Tangina. Gago, ba't gano'n sumisigaw lagi? Uy, swerte. Tangina, batiin nga natin to ng batiin. Happy birthday, Kyler. Happy birthday. Wala si Oriel. Okay, yan nyo muna DC, pre. Babalik yan. Okay, rekas agad. Tara, 3, 2, 1, tara, low MP. Rekas ako MH, Day. Thank you. Ito, pre, dito lang. Tara, 3, 2, push na natin, pre. Push na natin. Ito muna sa, pre, palubak na. Ito, ay, gago, putang ina, dumating yung mga pisting yawa. Blackout, pre, blackout po. Okay, blackout po. Ubus kayo? Ubus kami, hindi kami nakalasat. Hindi, nice one, Maiko. Sige, Maiko, yun lang. Tangina mo, Maiko. Tangina, Maiko, paano ka nakakalusot ng ganun, putang ina? May temple run siya, Day. Naka-cheat ka, boy? Cheater yan si Maiko. Rekas. Okay na po. Tara, Pablo nga. Pablo. Tara, Pablo. 3, 2, 1, baba na, pre. Dali, palo MP. Putang, na-cancel ko yung Sonic Race. Okay, low MP, pre. Low MP. Okay, palubak. Lubak. Ito nga, palubak, pre. Palubak po mismo. Ito, gago, nakakompress na, pre, oh. Sige pa, lubak pa, pre. Grass side, lubak, pre. Kabilang side. Ito pa, kabilang side po. Ay, tangin na yun. Sige pa, push pa, pre. Sige, push pa, pre. Diyan yung Samsung sa likod, pre.
Sige pa, push pa, pre. Kuha pa ka ng kill, kuha pa. Sige, kuha pa sa Samson, pre. Kuha pa sa Samson. Samson pa, sige pa, go pa. Nice one, Mangku. Base na. Anong nice one? Hindi ko alam ang ginagawa ko doon, baliw. Hago, di mo nakita na likodan ng karakter mo? Hindi. Lubak, Lag pre. ako eh. Clashing, pre. Lubak. Magka-clashing Copy, sa, copy. sa Billboard. Very cash. Ito, cut nyo. Pwede tayo 5 seconds ako Papunta din na Gago, no. nadididit. Sige lang, pre. Ikat nyo na to. Parekas nga ako, pre. Ramp image. Wala ko ramp image. Kinat ko eh. Sige, punta na doon. Track, pre. Track. Parekas kami. Track na, pre. Sige, habol lang, pre. Sige. Baba na, pre. Baba na, pre. Pre, palubak agad, pa. Ay, pala na, pre. Ito, dito. Tawag dito sa harap lang natin, pre. Package. Kakahuyan, pre. Ito, gago takot po. Sige, kakahuyan pa, pre. Ito pa, lumalabas pa, pre. Mga bago labas. Ito, nagtatakot, pre. Hanggang loob, po, pre. Labas na, pre. Labas na agad, pre. Meron pa nag-GDOT, Ito na. Harap likod. Putang ina, ulit tayo, Kyler. Bilang kuha na. Uy, tapal. Sige, makakuha pa yung kill dyan. Uy, tumapal kayo dito. Classic na, pasok. Ay, wala. Tapal lang. Tapalikod. Sige, base na. Okay na yun, pre. Okay na. Wait up. Ayun o, naipit na, pre. Lumabas na yung kabila. Ay, pusang kala. Base. Saan tayo, pre? Track, low MP. Truck. Track. 5 seconds ako 5 seconds. Ge. Nandun pa sila clashing. Wait lang. Tayo namin. Patiis ako, pre. Tara, wait lang isa pa sa amin. Ay, baka katin tayo. Pag-green na lang tayo, magpapag-green na lang. Pag-green. Okay, pag sumunod, alam nyo na. Sige, pag-green lang, pre. Pag-green lang. Okay na lahat. Tara, 3, 2, 1, tara, tayo, kotse tuloy. Patore. Sige, diretso niyan. likod natin. Likod. Sige, dito lang, pre. Abang nga, dito na. Tingin inside lang, pre. Inside. Tangin nakakarnin. Ito, pre, wait lang. Magka-clash sila, pre. Dito lang. Hayaan nyo sila mag-clash. Hayaan nyo sila mag-clash. Tara, 3, 2, 1. Doon na. Push na tayo. Push na pag-green, pre. Pag-green ko. Ito na, palo SC na, pre. Palo SC side. Sige. Kaya pa ito. Palikot. Harap likod. Okay lang, naubos naman nata sila. Ubus natin yung MF. Ubus natin. Okay, base agad tayo. Okay. Base agad. Nag-green sila Sige. Sige lang, pre. Yan nyo sila mag-green. Okay, rekas tayo. Tara, papalo MP tayo, pre. Magpapalo MP tayo. Tara, 3, 2, 1, tara, palo MP. Drop city na, palo MP. Okay, clashing na yan, ha. Tara, go na. Pag-green. Kay Luis. Okay, pag-green na, bilis. Clashing na pag-green, pre. Clashing na ng pag-green, pre. Okay, push na, pre. Push na pag-green, pre. Nasa dulo, pre. Ito, nagyan na, pre. Okay, push. Kalat push. Meron sa likod yung isa. Okay, kalat push, pre. Meron sa likod, pero okay lang. Ubus to. Harap likod, pre. Wait lang, ha. Tara, 3, 2, patore, pre. Patore. Okay, patore. Wala ko image, ha. Sige lang, patore, pre. Regroup muna. Regroup muna. Palo MP side, pre. Okay, palo MP side. Atras. Hala, 3, 2, low MP. Low MP. Ito pa sa roadside po. Dakot na, pre. Roadside. Yung sensei po. Sige pa, ito. Dito lang, pre. Low MP lang. Sige, low MP na. Rekas na dito, pre. Dito sa target natin. THN natin. Pare, ito na classic ata, ha. Okay, para 3, 2, 1, go na, pre. Pag-green. Nice report. Ito muna, pre. Samson muna sa Torre. Nandiyan na lahat, pre. Grasside po. Grasside, pre. Nandiyan na lahat. Grasside. Nice, Resu. Sige pa, kuha pa ng kill, pre. Nandiyan pa. Okay, kuha pa ng kill, pre. Ito pa, likod pa, pre. Quick, pre, ha. Sige, quick pa. Sige, kaya pa natin to, par. Nandiyan na, base na. Hindi na natin kaya, eh. Mali ako ng tutok. Punta ako sa green.
Okay, okay lang. Hindi rin natin unexpected din naman na nandun sa torre. 30N pa. Magulo pa TN. Dumating pa nga. Sige. Patay pa ako ha, pero pwede kayo mauna. Sige, regas. Ay, 3 seconds. Wait. Sige, regas. Hindi ka na ba naglalag? Gumagana na. Hindi na. Tara, 3, 2, 1. Tara, low MP, pre. Low MP. Daan at check nga isa sa ano, pre. Wala. Ay, sa lubak. Check isa sa lubak. Tara, pag-green na tayo. Dito pa rin na clashing pa rin. Pag-green na. Sige, pag-green na, pre. Pag-green. Sige, pag-green, pre. Ito paro. Dinakot ko na, pre. Sige na, pre. Push niya po. Sige, Road. pero sa likod, yawa. Ay, putang na, nalikod. Okay, base lang tayo, base. Hindi na, magulo pa. Gumagana na naman yung Magulo baril ni talaga, Tater. yaman. Gumagana na naman yung baril ni Tater. Oy! Not water gun anymore. Regas tayo, regas. Okay sila din. Okay, regas muna tayo, pre. Hindi, may patay pa sa akin. Oh, wait lang, may patay pa. Okay na po lahat. Tara, 3, 2, 1, tara, pamid. Pasok mid, pre. Mid po. Mid po. Ito, pre, meron dito. Dito muna, macro ko muna. Macro ko lang, pre. Dito lang. Walang aakyat, Huwag kayong masyadong malayo kasi. Pre. Ito, Maki, ha. Dito lang, kalatan nyo lang, pre. Kalatan nyo lang, ha, Maki, ha. Maki, kalatan nyo lang muna. Kalatan nyo lang, pre. Kalat lang. 3, 2, 1, go na. Hitabol na. Sundan nyo na po. Huwag nyo pa lalabasin, ha. Huwag nyo lalabasin. Sige. Go na, pre. Go na. Low hydro. Okay, harap likod. Pushing na sa atin, ha. Dito lang, pre. Low high lang. Ito pa, pushing na sa atin, pre. Pushing na, pre. Okay, pushing na. Ipit yan, pre. Pushing yan. Dito lang, pre. Tara, 3, 2, 1. Sausaw na paano, pre. Ito, Epen. Nakapagyan na ako, Epen, pre. Takot, pre. Takot hanggang dulo, par. Papatay na lang po, pre. Pabaklaan na. Ito pa, gagawa ko pa, pre. Macro nga. Putang na, wala akong kasama dito. Natak na ako sa baklaan, pre. Rumespeto ko yun sa top 1 saka top 2. Rumespeto kayo. Uy. Swerte. Average skill ko na 60. 2-9. 2-9 base. Grabe, layo ng ano, Agwat, Tyler. Happy birthday, Kyler. Regas. Uy, happy birthday, Wiz. Tara, 3, 2, low MP. Uy, naman paglesa sa akin si Jid. Okay, tara, paano, gada, pa FN. Sige, ako na sa mid, pre. FN na kayo. FN na, wala clear mid. FN, pre. Epen. FN na po. Ito, FN po mismo, pre. Ito, gago na unahan na, pre. FN na, pre. Okay, push po, pre. Okay, push, sagasa, pre. Pabaklaan sila, tumatakbo. Ito, pre, ito muna, mga nasa labas po muna, pre. Ito, nasa loob na ako, paro. Pre, ito na yun, rope kayo. Nice one, sige lang, pre. Okay, base tayo. Walang bibig. Sarap. Clashing pa, pwede tayo magpa mid and no? Wait Mid and end para hydro tayo lakas. Oh, sige. Okay, parigas po. Parigas, pre. Tapak mid habang nagre-recast. Sige, 3, 2, 1. Tara, pasok, pre. Recast ulit, pre. Tara, 3, 2, 1, and tayo. And ito na nga lang muna, pre. Hindi lang yan, gago. Ay, N na, pa Jenny. Bilis, pa generator na. Okay, pa-generator, pre, pa-generator. Sige, push na agad, push pa to. Ito, pre, pa-generator, upper hydro. Ito na, pre, gago. Na-counter. Wala, nadami na sugatan sa atin. Aray ko. Ay, walang pumapatay ng mga dakot. Uy, kasabay mo ako dun, kaso nadakot ako eh. Nakakuha ko dun. Doy. Classing. Gary, Ang takot ng klase. rekas po tayo. Parang PMH agad, Okay, tara, Pablo, pangit magpaano. Pablo na. Because of blue. Rekas. Ito, kakababa lang, Tara, 3, 2, 1. Tara, pa-FN, pre. Ito nga pala, ito muna, pre. Pwede na. Hitabol na po, pre. Hitabol na po. Sige, kuha pa. Sino Dolores?
Baba kayo. Gago, ayaw bumaba dun. Tangina, paano kayo papatay niyang pre? Gago, audition. Okay, base tayo. Okay lang yan, okay lang. Base na agad. Tangina, lumayo tuloy yung lamang. Tangina, pinatay kayo ng regroup. Yak! Para di nakalabas na. Eto, gago, nagpamid. Bilis. Tara, yung mic ko. Tara, Recasio. Tara, pamid. Mag-5N ah. Mag-5N. Sige, dito lang, pre. Ito muna, Samson. Likod muna, pre. Likod muna, makro ko. Eto, dito lang, pre. Dito lang. Sabay sila. Tara, 3, 2, 1. Sige, kunin nyo na. Hitable na. Ito paro gago, nadakot ko lahat, oh. Sige, tara, 3, 2, 1. Kabila naman. Pa-epen, pre. Epen. Kakaportal lang. Sige, dito lang ulit, pre. Dito lang ulit. Ito pa paro yung comms, oh. Sige lang, dito lang sa mid, dito sa mid, pre. Tara, 3, 2, 1. May group, pwede na, pre. Uy, gago, nasa likod, pre. Sige lang, mga counter ko yan, pre. Sige pa, kuha pa ng kill, pre. Ubus pa yan. Sige, kuha pa. Ito pa, pre. Regroup, pa. Sige, painin. Likod, darap likod, pre. Sige, na-counter pa. Likod, darap likod agad, pre. Likod. Palag, barilin nyo. Nice. Okay, Nice, ubus pa. Labas na. Ito pa, Samson pa ata, oh. Okay, recast na bilis. Recast na dito, pre. Tara, pag-green na nga muna. Labas tayo dito. Pag-green. Wala na rin akong FSTS dito. May iwan na isang sakripisyo dyan, Dore, para maharang niya. Wala. Wala akong MH na iwan ako. Pag-green na. Okay, parekas. Ini lang clash yun, ha. Okay na po lahat ng party. Pa-check ako. Ito, Samson. Yan na. Ito na, pre. Tara, palo ST. Ito na nga, palo MP, pre. Palo MP, mas makapal, palo MP. Sige, palo MP, pre. Ito gago sa gilid to. Nagyan ako na lahat na sa gilid, pre. Sige, push pa, pre. Ito pa, regroup pa, pre, ha. Sige pa, kaya yan, pre. Kaya pa, pre. Kaya pa, nalilikuran sila, pre, oh. Sige, kaya pa, wala ng kill, pre. Oh, base na. Puta, naging water gun na yung baril ko, to, eh. Hindi na makakuha. Nga din eh, tanga, ganda nung una eh. Hindi, ganda pa rin naman yung nangyayari, ah. Gago, maano pa siya na dito. Patay na. Ay, tangina kasi yung sakit ng legs ko, eh. Regas. Nag-basketball kasi. Amay ko, ayos. Oy, unti na lang to. Okay, recast tayo. Okay na po. Wait lang, dalawa pa sa akin. Epes ko, wala pa. Passing green, ha. Ay, THN. Okay, sige lang, recast tayo. Tara, Pablo, pre. Recast dito. Check nyo muna baka umabol, ha. Check nyo muna. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba na. Patiin tayo, pre, ha. Patiin po agad, ha. Baka may nag-portal. Pa-check agad. Okay, TN na. Pumortal na. Sige. TN muna, pre. Patiin muna. Pag-green. Wala. Harap likod, pre. Tara, harap likod. Paling likod. Sumunod ba? Wala. Sumunod. Tara, epen na. Go na pa epen. Tara, pa epen. Ito, pre, pa epen. Makakat, pre. Okay, pa generator, gago, gusto, dalawang guild, pre. Sige, pa generator, nakatalikod lahat, oh. Tangina nyo, mga walang mata sa likod. Ito pa, paro. Nice one, sino dumakot doon? Tangina, liligil. Ito pa, pre, sige pa, yung mga bumababa pa, pre. Yung mga bumababa pa, meron pa ata isa-isa. Tangina sa yun. Tara, angat tayo, pre. Angat na. Sige, angat na po. Wala na, base na. Sige, okay na, bitaw na. Okay lang. Okay, bitaw na. Sabi ko na, FN na yun, eh. Ay, may robot at lumantin. Nakita mo na. Ay, nalaglag na ako. Jerica, so okay lang yan, abulin natin. Pa red. Wait lang. 5 seconds. Wait lang. Hoy, paalala nyo lagi, pre. Yun. Hindi ko na nasasama sa kumad. Sige, tara pa to. Pa red tayo. Pa red. Okay, tara. Dito lang, red lang muna. Ito, may nag-portal dito, pre. May nagportal. Tara, 3, 2, 1. Tara, patore, pre. Tore. Panok road. Ito, no road, pre. Ito, meron kakato. Sige, no road kayo, pre. No road. Sige, ako bala dito. Ako bala sa Samson sa likod, pre. Sige, sagad nyo pa, pre. Sagad nyo pa. Ang dami pa dyan, oh. Sige, sagad nyo lang, pre. Push pa, pre. Sige, push nyo pa, pre. Ito, gago. Nakapag-geno pa ako dyan, oh.
Okay, base tayo, base tayo, base tayo. Tangina. Payat ah. Sikip to. Uy, gago, nakadami pa lang. Apat Ano, na- Oriel. Wag pag ganun pre, wag ka nang mag-heal tayo. Remap mo, recast mo na lang. Oo, wag na kayo mag-heal, pre. Pagka nabuhay. Pagka hindi, malas lang. Okay, regas po. Regas po. Okay na po. Oh, red daw tayo. Tara, red tayo. Oh, check lang ha. Yes, Check lang ha, baka sumunod ha. Pared lang, pre. Tara, 3, 2, 1. Tara, patore. Ito, sumunod na. Sumunod ha. Tara, sipa. PLDT. Yeah, PLDT. Ano, susunod oh. Ang lilikod ako, Tara. Sige, PLDT lang, pre. Tingnan nyo ako. Tara, Sumunod na ako. Tara, katin nyo na, pre. Katin nyo na. Sige na, go na, pre. Push na po, pre. Ako, eto na, umikot na, oh. Sige, pre. Umikot. Sige pa. Sige pa, pre. Nice one. Sige pa, push nyo pa, pre. Sige, nag-iikot na kayo. Yung soda, sige pa, nag-iikot na. Salubungan nyo nga iba, sumalubong nga iba, pre. Uy, gago na kayong ano, dahil likod, pre. Darap likod. Sige, nagkalikuran na sila, pre. Meron na. Okay, base tayo. Ano, Ano, nakapatay nakapatay, delete tayo. Oo, nakapatay kami. Nagabulan tayo dun ah. Kaya nga eh. Patintero eh. Okay, base tayo. Tarentay. Okay, base na lang, gago. Base. Di, wag. Base. Na. Andun pa, tara, 3, 2, 1, tara, pared. Bypass, Tara. Bypass side. Sige, red, tara, 3, 2, 1, tara, pa-bypass na, pre. Ito ah. Ito. Ito, Kita pre, nyo. ito lang oh. Sige, hitabol yan, pre, hitabol na po. Sige, kalat Likod na, monkey. Sige, kalatan nyo muna. Ito muna nasa harap, pre. Huwag samahan nyo, monkey, pre. Sagad nyo. Sige, sagad nyo na, pre. Ako na bahala sa Monkey monkey. naman. Kaya ako bahala dyan, akong bahala, pre. Ito, nasa likod nyo na, pre. Monkey naman. Ito pa, takot ko, pre. Oh, gago. Monkey, sugod sa monkey, pre. Sugod sa monkey, par. Tangina, sugod pa. Sige, ubus pa, kalat pa, pre. Kalat pa. Sige, base tayo. Tangina, maabutan na tayo, quick, pre. Mamaya na yan. Yan yun na yung monkey muna. Okay, base tayo. Okay, base agad. Okay, base agad. Tara, 3, 2, 1. Rekas muna, pre. Mapapatay pa ba? Oh, tara, pamid, pre. Pamid. Ito, pre. Pamid, dito lang pamid, pre. Kalat na. Sundan nyo na nga, pre. Dikitan ko na to, ha. Ay, wag, lalabas. Painin tayo, pre. Painin, pre. Guys, paano? Salubungin natin sila, kunin natin sila, pre. Palo SG. Okay, pala na, pushing sa atin, pre, oh. Tanga, sige pa, pre. Kalat pa, forward pa, pre. Forward doon niya, pre. Ito, dito naman sa pangat natin ng red, pre. Sa gilid-gilid po. Rekas, reson agad, please. Reson. Nauna na tayo. Pasit na patay. 2, 1, tara, panok road, pre. City kami. Okay, panok road, pre. No crowd na to, nandiyan, pre. No crowd na, sige. Sagad ka, kuha lang ng kill, pre. Dito lang banda sa side natin, pre. Kuha lang kayong kill. Okay, sagad, push na nga, pre. Push na po. Push yan, nakapag-jello pa. Pasipor, agad tayo, pasipor. Ay, sige, sipor. Ay, gago, dito lang sa labas, pre. Dito na lang, pre. Palabasin niya. Palabasin niya. Ay, putang ina, meron na rin sa likod. Putang ina, dapat patuloy na lang ako. Sige, kuha na lang kill, pre. Kuha na lang kill, pre. Sige, kuha na lang kill. Grabe talaga yan. Base tayo. Kain na naman yung quick, oh. Tangina, naunahan na naman tayo. Regas. Ay, gago, tapo na pala tayo. Ano tayo? Kaya hindi mo nakikita kasi nasa taas, bobo. Okay, regas agad. Regas pa, mapapared tayo. Tara, 3, 2, 1, red. Okay, red. Tara, 3, 2, 1, pababa nga tayo, bypass nga, pre. Pangit yan, pre. Malilikodan tayo ng lahat yan. Sige, bypass, pre. Pangat tayo, ha.
Bypass Panuk Road, bypass Panuk Road agad, pre. Panuk Road. Sige, Panuk Road. Okay, Panuk Road. Clear pa mid, Panuk Road na. Flashing pa. Sige, Nok Road. Kumuha na ng kill, pre. Kumuha na agad ng kill. Sige, kumuha na ng kill. Nasa na, baliw. Sige, kuha lang ng kill, pre. Sige, Patore, bilis, Patore. Okay, Patore. Portal mid na, bilis. Portal mid na, para walang bawi. Portal mid, bilis. Portal mid na. Sige lang, portal mid mo na lahat, pre. Sige. Sabayan to. Recast dire isures. Ay, dito, makro ko, pre. Makro ko. Ito na, itabol lang, pre. Itabol lang, gago. Itabol lang, pre. Itabol lang. Okay, itabol na po, pre. Itabol na po. Hindi, napag-dyan na pa. Nasa akin pa, oh. Nasa akin pa, oh. Ito, gago na sa akin din, pre, oh. Oo. Napagpasapasahan ako. Okay, base tayo. Wait, sir. Then, Okay, base tayo. Tangina mo, ba't nasa likod building ka pa? Yawa ka. Ginagawa mo dyan, Tutski. Pinasok na yung pinasok na kanina. Asan patakbo yun? Pag yung low MP yun, no? Low MP ata. Building? Sige. Pula yun, pre. Dito, gagawin. Teka lang, dito sa baba, pre. Tara, baba na, pre. Low MP yan. Low MP, huwag nyo, BA. Itong platform, bilis, platform, pre. Platform. Ito, pre, oh. Okay, push na po. Push na po, pre. Okay, push pa, pre. Okay, push pa. Ito nga yung legit to, gago yung legit to. Sige, okay na, pre. Angat na. Sige, angat, oh. Kaliwaan. Likod naman. 3, 2, 1, harap likod, pre. Tara, babay na natin, pre. Babay na natin. Yung lang ingawat, nakaka-bad-trip kayo pa. Okay, dito na, pre. Rekas dito. Makro ko. Rekas dito, pre. Bilis, rekas. Iwas tayo. Tara, 3. Okay na po. Parekas. Tara, 3, 2, 1. Tara pa, Epen. Okay. Epen. Tangin, ba't lumayo yung kill nila? Likod, sir. Likod, harap likod, pre. Harap likod, pre. Sige, tapal likod, pre. Kuha sa likod, pre. Okay, kuha sa likod, pre. Sige, naka-counter ko yun, pre. Naka-counter ko lahat, pre. Sige, naka-counter ko. Sige, kuha pa ng kill, pre. Regroup pa. Nasa gilid, pre, ha. Regroup pa. Ito, nakapag-geno pa ako, paro. Sige pa, kuha pa sa regroup, pre. Regroup pa. Kuha pa ng kill, pre. Sige, kuha pa ng kill. Kalat pa, pre. Kalat pa. Palo MP side po. Ito sa may pagitna side, oh. Low MP side pagitna, oh. Sige, low MP side pagitna. Nice one. Sige pa, kuha pa ng kill, pre. Kuha lang ng kill. Tangina si Scrappy nagmi-miss, yawa. Yabis tayo. Tangina, sorry. Gago, sayang yung dakot. Yeah, rekas tayo. Pakipansin lagi nung A above, pre. Oo. Kahit naka-refine kill na ano pa rin, naka-cancer pa rin. Siyempre, low MP natin, ha. Sige, rekas tayo. Wait lang, kalis tara. 3, 2, 1, tara, low MP na nga, low MP. Oh, wait lang daw, dito lang, pre, dito lang. Okay na? Wala pa. Regas, tara, low MP. Uy, pa city daw. Ito, pre, ha, ito, kaliwa, kanan, pa sa Epen. Okay, Samson muna, pre. Ako na bala dito sa PN. Okay, push na po. Okay, push na kayo. Pre. Push nyo pa po. Okay, push nyo pa po. Ito yung 6, pre, oh. Okay, angat blue. Sige, angat pa blue. Wala na. Angat pa blue. Okay, angat blue muna. Angat blue. Okay na po lahat. Pasabi pag okay na. Okay na kami. Wait lang, gago namin magapang, oh. Tara, 3, 2, 1. Tara, pa Epen tayo. Pa Epen, pre. Epen pa NN, pre. Pa NN, pre. Sige. Generator lang. Likod na, endgame, ha. Likod, pre. Paling likod, pre. Okay, paling likod. Tara. Dito lang. 3, 2, 1. Sige, push na natin, pre. Push natin. Push natin. Yan, Push natin. Okay, push natin. Ito, gago na dako to. Pag grass side, pre. Okay, grass side muna, pre. Grass side. Ito, gago dako to na grass side, pre. Grass side, pre. Oh, tara, Pablo ulit, pre. Pablo. Ay, dito na nga lang sa... Ay, Pablo na nga. Ang dami pa palang wala. Saan? Meron pa? Blue, tiri blue. Blue na, FS na lang, matitira dyan. FS na lang. Gapang na. Pablo. Okay, Pablo lahat po. Pablo.
Okay na po. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba na. Pa-report agad pag may nasa likod, pre. Tara, pa-NN tayo, pa-NN. FN tayo, pre. Pa-NN. Ito, pre, ito. Mababa. Nag-box, pre. Pre, ito na. Push na, pre. Push na, pre. Push na, pre. Push pa. Nasa likod na ako. Likod ako. May no cross, pre. Tara. Ito pa, generator na. Reson agad. Wala mag-isa doon, pero Ito, kaya. generator. Hindi na kaya? Tangina. Hindi lang. Sino dumating yung ano to? 3G ba to? Bago ba to? Base tayo. Sige, base tayo. Marami na tayong pinagdaan. Sapat na yun. Gago, baliw, Jed. Huwag mo na ako reso doon. Talo tayo. Okay, base tayo. Solid yung buff ni Glendondoy. So, patay talaga yung mga ipis eh. Nag-buff. Nakita mo rin. Magka-clashing ano, dyan. Sige, recast mo na. Wala pa akong TS eh. Sige, Pablo na kayo, pre. Tara, Pablo na. Hintayin sa blue. Hintayin na sa blue. Sige, hintayin sa blue, pre. Para sa mga pre. Ilang seconds ka panin? Okay na. Sige, recast. 1. Dahil lang, pre. Pablo. Dito lang. Wala pa akong TS, pre. Clashing sila dun, no? Sige, tara. 3, 2, 1. Tara, baba na. Parekas nga na ito ni Gome, pre. Parekas si Gome. Tara, go na, Clear pre. height. Sige. NN. Pa-NN na, pre. Pa-NN, pre. Pa-NN. Go na, pa-NN, pre. Sige, pa-NN, pre. Sige, pa-NN. Go na, pa-NN, pre. Go na, pa-NN, pre. Sige, pa-NN. Sige, pa-NN, pre. Pa-NN. Sige, pa-NN tayo, pre. Pa-NN, pre. Gago, pa-NN. Okay, kaya pa classic pa-NN, pre. No crowd. Ay, no ano, pre. Ay, go. Mid. Immortal. Immortal muna. Sige na. Kuha na ng kill. Pag di na kaya, base na. Base na. Okay na. Ang sarap. 30 na makapatay. 30 na makapatay. Regas, tayo, pre. 5 seconds. Regas lahat. Makamatay lang, Tara, regas na, sige tara. Wait lang magpapalo MP. Wait lang si Maiko Green sila, tira. Green. Huwag tayo mag-green, tara. Tara, dito ang low MP. Hindi tayo bati, pre, di-discard ka natin. Sige, baba na, pre, pa-green natin, pa-green. Okay, pa-green. Pa-NN, green pa-NN, pre, green pa-NN. Palo SG. Palo sila. Okay, palo SG. Sige, palo SG na, pre, pamid Ito, gago, naunahan ko, no. Sige, ito muna mga natira dito, muna. Putang ina ka yan. Ayun, gago. Ito, pre, bumabalik, pre, nasa palo Pesto. Tapal, uy. Ito, pre, sige, takot ko, pre, Sige pa, huwag kayo mag-alala, Sige pa, reso agad, pre. Reso. Sige, kuha pa ng kill, pre. Palo SG. Ang Tito Beans. Tito Beans pa. Ito nga sa gilid. Reso nga ako. Reso agad. Sige, tara. Ayaw? Sige. 1, tara, pa-green agad, pa-green. Okay, pa-green. Okay, pa-green tayo, pa-green. Tara, 3, 2, 1, tara, sagad tayo pa-NN. Sagad tayo pa-NN na. Yung Calix, parekas nga. Sige, pa-NN na. Pa-NN. Wag nyo na sundan yun, pa-NN na. Mid. Sige, pamid Ito muna, pre. Ito gago, food trip na naman, pre. Mga ipik. Sige na, pre. Tara, 3, 2, 1. Platform. Pajene muna, pre. Gago yung platform, disable. Sige, pajene muna, pre. Tara, 3, 2, 1. Platform naman. Sige, platform naman. Yan pa, yung goy. Tara, harap likod. Asan ka? Likod sila. Likod pa, pre. Sige, likod, pre. Basta. Sige, Palakad. kuha na ng kill, pre. Sige, dyan lang kayo, classing yan, Dyan lang kayo, pre. Pag kinangat kayo, push. Ayun na, 3. Hindi mo pisawin. Ayun na, pre. Mga natatakot to. Patay nyo. Push na pa, FM. Bilis lahat ang buhay. Paano, dyan. Puta, 84, pre. 84. Ang inang yan. Nice one, boss, Feb. Okay, pre. So, base tayo. Okay, base tayo. Malas ng mga natututukan ko. Puro Eva type ang putang ina. Uy! Nagbe-miss na ako minsan eh. Red, swerte. Regas. Uy, gabing kill yan, Kyler. Yeah, regas tayo. Tara, 3, 2, 1. Tara, pa-green tayo, pre. Pa-green. Pa-green. Sit on. Pa-green.
Tara, 3, 2, 1, tara pa SD. Eto, Iwan nga isa dyan. Sige, isa. Ako na, punta na kayo dun. Kuha, elbow. Tanawan, Mid tara, elbow, pre, pa low MP, elbow, pre. Low Walang MP, sumunod. low MP, elbow, pre, low MP, elbow, low MP. Pre, gago na, push ko na lang yan, pre. Sige na, low MP, elbow pa, pre. Sige, maki pa. Sige, sagad nyo. Tanga na yan, mga yan. Ito, pre, gago. Maki pa, pre, sa maki pa. Likod, likod. Yes, pare lang ang mamatay ng may buta. Uy, 201. Swerte! Uy, 201. Congratulations. Grabe naman kuya. Yeah, regas tayo. Bit ka na, Kyler. Base na lang ako. Bis ka na lang. Lahat na agad, 140 yung pangalawa. Gagay yun si ito, sumisilap dyan. Sige, pre. Uy, dito, nandyan na oh. Asan ka? Dito nga. Oy, wait lang. Gago. Loot, pre. Pamida, nagkamid na. Okay na? Tara, baba. Low MP. Yeah, low MP. Pamid. Ayan na, ito, pre, cut nyo muna tong kwek. Nadyan. Sige, na-counter ko lahat, pre. Na-counter ko, pre. Yung nasa lahat na, walang pumalo. Ubus ka. Yes, ubus yan, gago. Ubus yan, pre. Ito, gago, yung 84 pa, yung 84. Tara, Ginamit, pag-green gamit. pa, pag-green muna nila, pag-green pa, pre. Meron pa, NJ, pag-green. Pre, pag-green nila, pre. Green go. Blue natin. Pre. Blue natin. Ito, gago, nadakot-dakot ko na, pre, oh. Pre, nadakot-dakot ko na to. Okay lang, Pre, ubus pa, pre. Kaya pa, forward, kalat. Ay, patulong. Roadside pa, tutok roadside pa, pas pabigat pa, Gilid ng platform, gilid. Roadside. Roadside na ako. Roadside. Nice one, ubus yan. Ubus yun. Okay, Marami tayo doon. magpapalo MP, pre, Pablo kayo, bilis, andyan na, pablo MP. Wala na, basta. O, sige, base lang. Bye. May nagpa-blue. Wala. Low MP pre. Blue na, sige, blue na. Sige, blue na. Antay kami. Yeah, blue na, tara. Okay na po lahat, pre, pa-check party. Sige lang, Pablo. Regas sa blue. Okay na. Okay, regas lang kayo, okay na? Blue. Sit agad. In 3, 2, 1, baba na. Image. Sige, paano palo MP, pre? Ito, Etong, Image, sige, Left side, palo MP. atras. Grass side, pre. Low MP, grass side. Ito pa, pre. Kabila pa. Kanal. Eh, gago, di iniwan to, gago. Tangina mo, mangkukulam, mayawa ka. Likod niya, meron sa likod. Gumeno sa akin, oh. Tara pa, low MP lang. Ito pa, ro, sa atin, oh. Hindi mo ba yung ginenom? Bobo Likod pa, man. Likod pa. Galing Epen. Uy, gago, huwag kayo tumakbo. Galing Epen, yawa kayo. Kaya. Hindi, nabawian ko pa dyan, pre, oh. Likod na ako. Ay, wala na. Hindi pa ako. Ubus pa. Kepen. Sige pa, kaya pa, forward pa, pre. Kalat, gago, roadside, gamit roadside. Nice one, Maiko. Yan ang gusto ko sa'yo, Maiko. Yun lang. Laging napapansin. Ligaw. Bang na tayo, pero... Ha? Ang ganda ng class. Nag-miss kasi ako dito sa weekend. Hindi Ayun, kaya Kasama pa sa- 300. Gago, abot na 100 yan si Kyler. Top 1. Pointer, yung kwek, huwag mong pabolin. Parigas. Teka lang tayo, 5 seconds ako. Patay pepes ko. Flashing lubak. Ayun kaya natatay. Ayun. Pareho Isa nyo. Pareho tayo na Dex, pre. Pareho tayo na Dex. Tara, pag-green. Nasa lubak, no? Lubak side. Pero ewan ko, baka ubos na. Okay, pag-green lang, pre. Ayun na pa yun. Patore tayo. Ito, dito. Tation. Immortal. Sige, klase niyan, pre. Klase niyan, pre. Okay, dakot na, pre. Pwede na, hitabol na po, pre. Okay, forward pa hanggang low MP, pre. Hanggang low MP. Okay, Ay, likod. Boss. Likod naman. Kaya. Okay, kaya pa, pre. Takot ka pa, oh. Nice one, Art. Sige pa, pre. Geno pa. Patiin. Takbo na patiin po. Konti na lang yan. Naka-snappy, pre, oh. Uy, Patiin, sayang. Ilang. Gagawin pa pala ako. Low MP pre, low MP. Rigas.
Si Dayo na Nagkakagulo. kinabang doon sa set ko. Ay, sumigaw? Uy, sumigaw. Ay, Uy, Kinab... 151? kinabang. 29 base? Ay, Tower Immortals. Sige. Saan? Argilo MP. Magka-flashing. Lower Kay MP, Car, pre. kay Car. Sige, tara, green agad, pre. Yeah, green agad, pre. Tara, mga galing tayo low ST, pre, para unpredictable. Low ST, pre, pamig. Eto, pre, eto muna, pre. Bonus round, pre. Titay. Titay, ayun, titay, pre. Likod na. Hitable na po. Sige, hitable na, Bonus pre. round there. Yeah, Likod. ito pa, pre. Likod pa, pre. Likod Galing pa. green. Galing green. Green natin. Monkey, sa monkey, tutok sa monkey, pre. Ay, gago, yung weekend. Sige, na-cancel. Yung ikabom. Nihila. Sige pa, nice one. Geno. Puta na, Geno ako. Nasaan ko yung tres, ah? Nakapag-geno pa. Pag-green. Sige, forward, Ay, pag-green. puta, nahuli ako. Upo siyempre, pag-green. Resto mo nga ako panyang. Bobo na there, hindi ako pinalo. Gago, naka-stun ako, may weekend sa likod. Tara, pag-green. Bilis, pag-green agad. Res agad. De, resu. Mas flash. Ayun na si Titay. De, resu agad. Paties, ramp. Pati S nga agad, day. Arc. Kasi. Parang. Ace ako, Arc. MH. Nice. Low MP, pre, low MP, bilis. Rekas. Low MP. Ito, pre, nasa low MP, ha. Ito, nasa low MP, sakto to. Low MP, MH. Nakatak na, pre, low MP, pre. Ito, nakot na, pre. Platform, pre. Platform. Sige, platform pa. Kaliwat kanan po, pre. Baba agad, pre. Make monkey pa, baba na agad, pre. Sige, baba na, pa, Gitar, dakotin mo, ako patayin ko. Okay na lang, GG. Ito, takot ko na, boss. Nice game. Uy, yung puta. 2.9 base. Not once, but twice. Puta, ina. Top 1 na naman. Top 1 na naman. Uy, go. Nice. Nice. Gandang laban. Mga tao. Okay, thank you sa mga nanood. Thank you. Uy, Bukas ulit. Sito sumilip. Rapa. Pwede na. Top 1, putang Shaman la. Yun lang. Buff na naman. Gabi, yung Kyler. Tingnan mo yung mga baguhan natin. Si Shider. Nakailan siya? Ter, okay na siguro sa pagbinihisan mo to, Ter. Makakadami ako dito. Yung LXLI na lang, mas maganda set nun eh. Uy! Hindi, Lexani Di na, OG. bago. 104. Bago lang yan, no? Bago. Uy, si Aristark, 101, no? Dang ina nyo. ay pipili ka pala ng buff pag nanalo. Oh. Dapat pala yung farmer ko yung ginamit ko. Ay, top 1 ulit? Oo. Bakit? O yung anong pinili nyo? Sa akin, power Victory. speed. Sa akin, pa-attack lagi. Power speed. Pause Yung speed. Pag guitar kayo, pre, pause speed lang, pause speed. Ako na. OP ng power speed. Legit. Legit. Speed pagka. Pause speed HP. Kung kayo. Tipo, Ako attack power na lang. Ayaw. Power. Ayaw yun. Ning, balato. Ano na, MF? Puta, di kayo nag-iingay, ah. Iniiwasan nga tayo, pre. Wala, di Hindi naman napansin? makakaubos sa atin, eh. Hindi napansin, hindi tayo gumagana ng ngayon. Kung saan ata makipagbate.